Baibal Cathiang kan rel hna lai i kan rel dih tikah kan hramthawknak ah thlacamnak kan van nei te lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kaphnih har vainam nakin a har deuh. Hlanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i ton, an i tonnak tiang hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in a hmaika ah an lang dih hirhiar i amah sinah cun kan kong cu kan i chim cio lai. Pathian sinah thla kan cam hna lai. Dawtnak le zaangfahnak na khatmi kan biakmi kan Pathian, Tuzing caan ah hin kannih na fale vialte ram chung in siseh, ramleng in siseh, kan Khrihfabu in siseh, kan hawile Khrihfabu in siseh, na thawngṭha i hrawmṭinak caan ṭha le nangmah thangṭhatṭinak caan ṭha na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Kan caan hmannak dihlak ah na Thiang Thlarau in kan umpi, lam kan hruai law, kan nunnak kan caan hi na sunparnak caah si ko seh. Na Fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzing cu kum dang tawn bantuk in caan va hmang kho usih law cu nihin ni hi Bible zarhpini in Bible Sunday in caan kan hman ni a si hnga. Sihmanhsehlaw nihin ni kan boruak ruangah Bible Sunday in caan hmang kho hlah hmanh usih law online in Pathian thawngṭha i hrawmṭinak caan ṭha kan hmuh khawh hi Pathian nih caan ṭha a kan pekmi a si. San a tlaimi kan sinak cu ramthar chaw kan peknak ah a langmi a si caah ramthar chaw peknak ah daithlang lo tein pek khawh rak i zuam sih law cabawm chung i kan khumhmi kha sang i upa hna nih kan inn cio ah an rak kan kholh te lai. Ramthar caah chaw kan pek zing a si ti kha thawngthanh kan van duhmi si. Khrihfabu ramchung ramleng in online in a kan pumhpimi nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak a thar in um ko seh. Tuzing caan ah kan dihlak i hrawmṭi dingah kai thimmi Baibal Cathiang ka van rel lai. Timote kuat hnihnak, Timote kuat hnihnak caang 16 in 17 hi a si lai. Timote kuat hnihnak 16 in 17 hi a si lai. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cucaah cun Pathian rianṭuantu a simi cu zeizong zeizong ah tlamtlingmi a si awk le thil ṭha phunzakip tuah khawh awkah thil thuam tling tein a ngeimi a si awk a si. Kan relmi Cathiang hi Pathian bia a si. Tuzing caan ah atu bantukin Pathian thawngṭha i hrawmṭi khawhnak caanṭha ka hmuh caah caanṭha a kan serpiaktu Pathian a min ka thangṭhat i kan Khrihfabu rianṭuan hawi in Khrihfabu dihlak nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha ka lunglawmhnak van langhter ka duh. A pahnihnak ah tuzing hi ka caah caan ṭha a si ko tiah ka ruah. Zeicahtiah a luan ciami lio ah kan chung tein atu coronavirus ruangah kan dihlak tein kan chungkhar tein kan dam lo tikah thla na kan campiak eidin tirawl chuan cia in kan inn ah nan rak kan pek i eidin phun zakip Theihai tiangin siseh, changreu, ensure le Ovaltine tiangin kan inn lengah nan rak chiah i cuticun kannih innchungkhar nan thlacampiaknak le nanmah zohkhenhnak thawngin dam tein nihin ni ah kan um i Khrihfabu nan dihlak, hawikom nan dihlak, ramchung ramleng in kannih innchungkhar caah dawtnak a langhtermi nan dihlak, rianṭuan hawi nan dihlak, zung in siseh, Khrihfa upa zong siseh, nupa mino upa le kan Khrihfabu chung i rianṭuanmi hawi nan dihlak kan chungkhar na kan dirkamhnak le kan zawt lio i na kan thlopbulnak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan cungah siaherhnak le dawtnak a langhtertu vialte ramchung le ramleng in kan chungkhar nih thluachuahnak nan hmuh nakhnga nundamnak nan hmuh nakhnga kan chungkhar in thlaza kan in campiak hna ti kha lunglawmhnak pehpar in van langhter ka duhmi a si. Tuzing i kan dihlak i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi cu Timote kuat hnihnak dal thum Timote kuat hnihnak dal thum caang 16 in caang 17 kha a si. Timote kuat hnihnak dal thum caang 16 in caang 17 kha a si. Pathian bia zeitluk in dah kan herh ti a langhtertu kha a si. Cucaah cun tuzing ah hin a tlangpi deuh in van tar ka duhmi cu zumtu hna nih kan nunnak ah kan herh bikmi cu Pathian bia Baibal hi a si ti hi a si. Zumtu hna nih kan nunnak ah kan herh bikmi cu zeidang nakin Pathian bia Baibal hi a si ti hi a si. Biahalnak um khomi cu a si. Cauk hi van i hal awk ṭha sehlaw cu zeizat dah nan rel ti hi van i hal ah atu tiang kan nunnak ah hin cauk hi zeitluk dah kan rel ti hi van i hal hna usih law a ṭha ngai hnga nain sihmanhsehlaw kanmah cio nih kan thinlung in rak i hal ko hna usih. Kan hawipa pakhat kha zeitluk dah cauk kan rel ti kha kan hei i ruah hna i anih nih a timi cu cauk hi keimah kai chinchiah ning ahcun uk thong khat leng hi cu ka rel ko cang tiah ka ruah tiah a ti. Le cauk dang kan relmi le Baibal kan relmi kha epchun tikah zeitin in dah rian an ṭuan cio ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Cauk dang na relmi kha na nunnak caah zeitluk in dah bochan awk a tlak i na nunnak caah zeitluk in dah zumh awk a tlak ti kha biahal lo awk a ṭha lomi a si. Cauk dang na rel tikah caṭialtu pa a nunnak kha caṭialtu pa nih a ṭialmi kha na nunnak lamhruaitu ah na zum kho taktak maw ti kha a biapi ngaingaimi a si. Capo cauk cu kan rel i capo cauk cu Dam lio ahcun a rel a nuam sawk nain zawt lio hna ahcun capo cauk hna cu a rel kan rel kho lo. Management kan cawn lio ah hin management cauk cu tam ngaite kan rel si. Zawt lio ahcun management cauk hna kha sullam a ngei lo. Sihmanhsehlaw cauk dang le kan Baibal ai dannak cu Baibal cauk cu nai lawmh caan i na rel zongah na nunnak lamhruaitu si kho. Na ngaihchiat caan i na rel zongah thazaang laknak a si kho. Na thinhan tuk i na lung a dongh lio caan i na rel zongah sullam a ngeimi a si. Na zawt lio i na rel zongah khan na nunnak caah sullam a ngeimi a si. Zei bantuk dirhmun kan dir lio i kan rel hmanh zongah khan a ṭhahnemmi nunnak ah sullam a ngei i san a tlai pengmi a si. Cucaah nunnak ca san a tlai pengmi cauk cu kan Baibal ca lawnglawng hi a si ti hi van langhter ka duh. Timote kuat hnihnak dal thumnak caang khat in caang kua ah a langhtermi cu caan har karlak i thil umtuning kha a langhtermi a si. Caan har karlak ah cun biatak merh caan kha a um i mah zawn lawng i ruah i mah zawn lawng tuaktan i hakkauhnak in nun caan, zumhnak kha zeirel loin biaknak kha zeirel lo caan kha caang khatnak in caang kua ah khan thil umtuning caan har karlak kha tlawmpal a langhtermi a si. Cu caan har karlak thil umtuning ah cun zeidah a biapi ti kha a donghnak bik dal thum i a donghnak caang 16 in caang 17 tiang kha a langhtermi kha a si. Pathian bia cu thawchuah hnawhmi Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a si. Zeitik caan paoh ah san a tlaimi le a ṭhahnemmi a si ti kha a si. Cucaah cun zei ruangah dah Baibal hi kan herh ti ahcun a pakhatnak ah kan nunnak ah zeitik caan paoh ah a ṭhahnemmi a si caah hin Baibal hi kan herh pengmi a si ti kha pakhatnak ah langhter ka duh. A pahnihnak ah zei ruangah dah Baibal hi kan herh tiah cun Pathian thawchuah hnawhmi cauk cu Baibal lawnglawng hi a si ti hi a si. Paul nih Pathian thawchuah hnawhmi timi biafang a hman i a ṭial tikah hin mi tampi nih cun Biakam Hlun hi a chim duhmi a si ko lai. Biakam Hlun le Biakam Thar an rak ṭialmi zeimawzat hi a si ko lai. Zeicahtiah Timote cu i Pathian thawchuah hnawhmi ti a chim lio ah hin Timote cu Baibal a rak si rih ṭung lo timi ruahnak kha mi tampi nih ruah a si. Kha leikap kha tampi kal kai tim lo. Jesse Rao nih cun Baibal cu amah hrimhrim i Baibal cu amah hrimhrim hi thawchuah hnawhmi tehte cu a si ko tiah a ti. Cucaah cun Baibal hi zei thawchuah hnawhmi a sinak hi zei in dah tahfung kan lak lai ti kha phun tampi um kho. Sihmanhsehlaw Jesse Ral nih a fiantermi hi ka duh ngai. Baibal cu amah hrimhrim kha thawchuah hnawhmi tehte a si ko a ti. Nihin ni caan zongah Timote cakuat hi kan rel tikah zeitluk in dah nunnak ah sullam a ngeih ti cu amah hrimhrim nih Pathian thawchuah hnawhmi a sinak kha a langhter ko ti hi a si. Cucaah cun Pathian thawchuah hnawhmi hi a biahram umtuning a Greek biafang i a hman ning ahcun Pathian nih thaw a chuah hnawh timi sullam nih a hei fiantermi cu Pathian nih a rianṭuannak ah a hman. Pathian nih hi Baibal chungin hin rian a ṭuan ti khi a langhter duhmi khi a si. Pathian nih rian a ṭuannak leikap kha a sawh duhmi khi a si. Cucaah cun Pathian Thlarau nih a thim hleimi minung hna sinah biafang kha a pek hna i caṭial dingmi kha a pek hna i anmah le an umnak cio in an ṭial. Hmun dang ka dang ah an um cio hna. Cu chungin cun biafang kha Pathian Thlarau nih a pek hna i Baibal caṭialtu hi minung 40 tluk an si ti a si. Cu minung 40 hna nih hmun dangdang cio in an rak ṭialmi anmah biafang cio i an hmanmi kha a van i fonh tikah pehtlaihnak, senghtlaihnak an ngei dih i cucaah cun Pathian bia a sinak, Pathian thawchuah hnawhmi a sinak cu Baibal ca chung i uk 60 le uk ruk kha pakhat le pakhat pehtlaihnak an nei kho ti hi a si. Pathian in Genesis kha ai thawk i Jesuh Khrih in biathlam ah a dong i Genesis caṭialtu le biathlam caṭialtu hna cu kum tam tuk ai hlat in ca a ṭialmi le a nungmi an si caah hin cutluk kum tam tuk ai hlatmi caṭialtu hna nih An sawh duhmi ai khah khawhmi hi Pathian thluachuah Pathian nih thaw a chuah hnawhmi, thaw a khumh hnawhmi cathiang a hnihnak ah langhter ka duh. A pathumnak ah Baibal cu cathiang cu biatak cawnpiaknak cauk a si. Biatak cawnpiaknak cauk a si caah zumtu hna nih kan herh pengmi a si ti hi a si. Na nunnak ah biahalnak na ngeihmi vialte Na nunnak ah lunghrinnak na ngeihmi vialte, na nunnak ah awṭawmnak na ngeihmi vialte a let khotu cu kan Baibal ca lawnglawng a si. Salm 119 caang 160 ah na phunglam a chungmuru cu biatak a si. A dingmi na nawlbia vialte cu zungzal in a hmun a ti. Pathian cu ahodah a si? Zeidah a lawh? A si ahcun keimah hi ahodah ka si? Zei ruangah dah hi vawlei ah hin atu tiang ka nun? Asiloah harnak hna, vanchiatnak hna hi zeicahdah an um? Thihnak le zawtnak hna hi zeicahdah an um? Thlan pin lei ah hin zeitindah kan um lai? Zeitindah a hmaan le a hmaan lo hi kan thleidan khawh lai? Kan nunnak ah a biapi bikmi zeidah a si timi biahalnak vialte a let khotu cu kan Baibal ca lawnglawng a si. Cucaah cun kan nunnak i biahalnak vialte a let khotu cu Baibal lawnglawng a si caah Baibal cawnpiaknak a um lomi Khrihfabu cu a dam lomi Khrihfabu a si tinak a si. Baibal cu biatak cawnpiaknak ah tlaihtleng a si. Baibal cu biatak i cawnpiaknak caah tlaihtleng a si. Tahchunhnak ah computer kan cawk a si si ahcun Thil suknak seh zong zeitindah na hman lai timi kha a cauk te a um. Cu cauk te i tlaih i ṭha te rel ahcun computer zong ningcang tein hman khawh a si, phone zong ningcang tein, thil suknak seh zong ningcang tein hman khawh i cu ningin cun kan caah santlai ah hman khawh a si. Cu bantuk cu cu bantuk tlaihtleng lamhruaitu cu kan nunnak ah Baibal hi a si. Pathian nih minung cu a kan ser, zeitindah kan nun awk a si, zeitindah sullam ngeimi kan si awk a si ti cu kan Baibal hi a set thil suknak seh zeitindah kan hman lai ti chimtu cauk bantukin zeitindah kan nunnak kan hman lai i zeitindah kan nunnak sullam kan ngeihter lai ti a fiantertu cu kan Baibal ca hi a si. Voikhat cu England ram ah sizung pakhat i ngakchia an chiahnak hna khaan ah rian a ṭuanmi sister nu pakhat cu a nunnak ah hin diriamhnak a ngei kho lo. Philosophy cauk pakhat hnu pakhat a rel. Cauk ṭha timi pakhat hnu pakhat a rel i he a rel. Sihmanhsehlaw a nunnak ah lunghrinnak a ngei peng. A nunnak ah diriamhnak a nei kho lo. Cucaah a hawi pakhat he biaruahnak an nei, nunnak kongah i elnak an nei. Cu ah cun a rak lengmi pakhat nih Baibal Biakam Thar kha a philh an ti. Cu Biakam Thar a philhmi cauk cu a rel tikah a nunnak a suk tuk i Johan dal hlei riatnak caang 30 le caang sarih i Pilate nih Jesuh Khrih biahalnak a neihmi le Jesuh Khrih nih bialehnak a leh a ngeihmi kei cu biatak chim awkah ka ra i biatak a hna i ai phihkanh lomi hna caah cun sullam a ngeimi a si ti a van rel tikah a nunnak cu a khupthal a leh i cuticun a nunnak ah diriamhnak Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah a cohlan ti a si. Na nunnak ah diriamh lonak na neihmi vialte, lunghrinnak na neihmi vialte a phi cu kan Bible ca hi a si ti kha van langhter ka duh. A pathumnak ah zei ruangah a linak ah zei ruangah dah Bible ca hi kan nunnak ah kan herh bik ti ahcun palhnak cawnpiaknak alnak caah a ṭhahnemmi a si. Palhnak cawnpi a palhmi cawnpiaknak alnak caah a ṭhahnemmi a si. Amah biafang a hram a umtuning ahcun hi palhnak cawnpiaknak alnak caah a ṭhahnemmi a si a ti tikah hin palhnak a va hmuhtertu palhnak a hei chimtu men lawng khi si loin palhnak hmuhter in lam dang nunnak dam hmuh khawhnak tiang i hei fianter khi a chim duhmi a si. Mi pakhat kha na palh tiin chimh lawng kha si loin a palhnak a cohlan i a palhnak ai hmuh i remh khawhnak lam a hmuh tiang hei fianter kha hi nih hin a chim duhmi a si. Cawnpiaktu pakhat nih a chimmi cu voikhat cu John kha a nu nih a len lai ah strawberry jam kha a chiah ta i ka fa mah hi cu rak tawng hlah mu tiah a ti a ti. I leng ah cun a va chuak i a len kar ah cun ka nu nih zeicahdah mah hi rak tawng hlah a ka ti hnga ti a leklak a tli i todan ai lak i bizu cung i a chiahmi strawberry jam kha a va lak i a ei an ti. A nu cu a hung lawi i a zoh tikah a chiah ning khan a si ti lo. John, mah hihi na ei maw tiah a hal an ti. John nih ka ei lo a ti. A nu kha a mit ah a zoh i ka nu ka ei lo a ti an ti. A voi hnihnak a nu nih a halmi cu John, mah hihi na ei maw a ti an ti. A lu a mit i a mit i a zohmi kha a van ṭhumh deuh le a nu tai hrawng kha a van zoh i ka ei lo a ti an ti. A nu nih cun a voi thumnak a van hal ṭhan. John, na ei maw a ti. A lu tangah a van ṭhumh i a nu keden kha a zoh i ka nu ka ei lo a ti an ti. A nu nih a van hal ṭhan. A voi linak, John, na ei maw a ti. Cu ahcun John nih a lu tung ngam ti loin a lu cu a van i khun i a ṭaang a van i zoh tikah strawberry ai nehmi hang kha ai nehnak a angki kha a van i zoh i ka ei lo a ti an ti. Kan Baibal ca hi kan rel tikah hin a voi khatnak kan rel ahcun kan innpa sualnak hi kan hmu kho. Sihmanhsehlaw kan van rel ṭhan tikah hin Khrihfabu a palhnak kan hmuh khawh. Kan van rel ṭhan tikah hin kan chungkhar santlaih lonak kha kan hmuh khawh. Sinain kan van rel ṭhan tikah cun kanmah kan i hmu i John nih strawberry ai nalhmi a voi linak lawng amah nih a van i hmuh bantukin Baibal ca hi kan rel deuhdeuh kan rel deuhdeuh tikah kanmah sining a donghnak ah a kan fianhtu a si. Cucaah cun zeicahdah Baibal ca kan herh ti ahcun palhnak cawnpiaknak alnak caah a ṭhahnemmi a si caah a si. William Barclay nih tuanbia pakhat a ṭial. Signor Antonio nih voikhat cu Bible NT kha Biakam Thar kha ai cawk i mei ah peih dingin khangh dingin ai tim a ti. Mei a van kau i a kangh fawi deuh seh tiah Bible ca cu Biakam Thar cu a van on i a kangh fawi deuh seh tiah a van kau i a van thlir tikah tlangcung cawnpiaknak te kha a van hmuh i ai van rel ta hnik ning a ti. A van rel, a van rel i zan ah it kho loin a rel, a rel i dei lei ah a si hihi biatak a si ti hi ka zumh a ti. Jesuh Khrih a cohlan ti kha tuanbia kan hmuhmi a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Cathiang hi kan rel deuh tik paoh ah kanmah palhnak a kan hmuhtertu a si ti kha cucaah cun kan herh pengmi a si. A panganak ah Baibal ca cu zei ruangah dah kan herh bikmi a si tiah cun kan palhnak remhnak ding caah a ṭhahnemmi a si. Baibal nih kan palhnak lawng a kan chim lo. Kan palhnak in zeitindah kan kal awk a si, khoika dah kan kal i zeitindah kan nun awk a si ti kha a kan chimh, a kan fianter. Johan dal riatnak caang hran caang 12 kan zoh a si siah cun a sual lio ah an tlaihmi nu Jesuh Khrih hmai ah an ratpi. Lung in cheh an timh, sinain a donghnak ah a cheptu an um lo. Jesuh Khrih nih ziah sual an phawtu an um lo maw a ti. An um lo a hmuh tikah kei zong nih sual kan phaw ve lo. Sihmanhsehlaw hi hnu bel va sual ti hlah tiah Jesuh Khrih nih a cahmi kan hmuh. A sualnak a hmuhter tiang lawng si loin a sualnak cung sual ti lo dingin Jesuh Khrih nih bia a cahmi kha a si. Kan Cathiang hi kan rel tikah kan sualnak kan palhnak lawng a kan chimtu si loin kan palhnak cungin zei lam dah kan zulh lai ti a kan fianh ṭhantu a si. Kan sualnak cungin ngaihchih ding tiang lawng a kan chimtu si loin ngaihthiamnak zong lam a kan hmuhsaktu a si ti kha van langhter ka duhmi a si. Cucaah cun cawnpiaknak a phunphun um lai, theology a phunphun um lai, theories a phunphun a ummi lakah hin kan theihmi cawnpiaknak le theology hna le ruahnak a phunphun hna hi kan Bible he ai milmi a si maw si lo, Jesuh Khrih cawnpiaknak a si maw si lo ti hi a biapi. Cucaah cun Bible cu palhnak remhnak caah a ṭhahnemmi san a tlaimi a si ti kha langhter ka duhmi a si. A paruknak ah Bible cu ding tein nunnak ding caah a kan cawnpiaktu a si. Ngakchia kha a nunnak ding caah nu le pa nih zeitindah a nun awk a si, zeitindah midang he an i pehtlaih awk a si, nuncan ziaza kongah zeitindah a ṭhut dir i zeitindah mi a chawnh hna ding, zeitindah mi a pehtlaih hna awk a si timi vialte kha nu le pa nih kan ṭhithruai i kan kalpi hna. A thiam dingmi vialte kha nu le pa nih kan ṭhithruai i kan chimh hna. Pathian nih Baibal in nun kan nunnak lam dihlak caah a kan cawnpiak a si. Kan nunnak lam dihlak caah hin ngakchia kha nu le pa nih a kalnak ding lam kan hruai bantukin kan chimh bantukin Baibal hi zumtu hna kan nunnak lam vialte a kan chimtu, a kan hruaitu, ding tein kan kalnak ding caah a kan cawnpiaktu a si. Pathian a lawmhtertu thil kan theih khawh nakhnga a kan chimh i Pathian nih kan nunnak ah tinhmi a kan ngeih ciomi phanhnak dingah nunlam a kan hruaitu a si. Cucaah William Barclay nih hitihin a ti, Baibal kan cawn tikah le Baibal nih a kan cawnpiak tikah Pathian caah san a tlaimi le midang caah san a tlaimi ah ser kha a si a ti. Baibal kan cawn tikah le Baibal nih a kan cawnpiak tikah hin Pathian caah san a tlaimi le midang caah san a tlaimi nunnak ngeih ding i a kan timhtuah kha a si a ti. Nihin ni ah zumtu hna nih kan herh bikmi cu Baibal hi a si. Baibal na ngei ko lai, asinain na nunnak ah na hmang maw ti hi biahalnak a biapi tukmi a si. Baptist hi Bible rel ah kan daithlang ngai. Bible hi kan by heart kho tuk lo. Sinain midang hi Bible an rel i an by heart ngai nain an hmang ve lo. Nihin ni caan ah langhter ka duhmi cu Bible hi rel hna usih. Bible hi cawng hna usih. Bible hi ciah hna usih. Bible hi kan nunnak ah i nunpi hna usih. Kan nunnak ah a herh bikmi cu Pathian bia Bible hi a si. Nihin lockdown lio ah hin Bible hi kan nunnak lamhruaitu ah si ko seh. Zeicahdah Bible hi kan herh bikmi a si tiah cun kan nunnak ah a ṭhahnem bikmi cauk a si. Pathian thawchuah hnawhmi kan nunnak lamhruaitu kan neihmi cu Bible lawng a si. Biatak cawnpiaknak cauk a si. A palhmi cawnpiaknak alnak cauk a si. Palhmi remhnak cauk a si. Ding tein kan nun i Pathian caah le midang caah santlaimi nun kan ngeihnak ding caah a kan hruaitu cauk a si. Pathian sunparnak peknak le midang caah santlaimi nunnak caah thilthuam a kan hruktu kan Bible Cathiang a si caah Bible hi zumtu hna kan nunnak caah kan herh bikmi a si ti kha tuzing caan ah thawngṭha i hrawm ka duhmi si. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Pathian sinah thla kan cam hna lai. Van le vawlei a ser i a dawtnak in a mi hna a zohkhenh zungzaltu kan biakmi kan Pathian. Tuzing caan ah na biathiang i hrawmṭinak, na sinah thlaza camṭinak caan ṭha na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Ramchung ramleng in na thawngṭha ai hrawmmi vialte hna nunnak ah na bia cu kan nunnak tawhfung a si ti kha kan hngalhter ṭhan ko tiah zaangfah kan in nawl. Khoika hmanh ah zeitik caan paoh ah na bia hi a thlah lo i ai ken pengmi kan si nakhnga kan bawm ko ti zongah na sinah thla kan cam. Nihin ni caan ah kan ram ah hin harsatnak a phunphun kan tong i hi lio ah hin taksa in ṭhawnnak kan pe law thinlung thlarau in ṭhawnnak damnak kan pe ko tiah zaangfah kan in nawl. Coronavirus ruangah a dam lomi vialte hna caah thlacam kan duh. Hi zawtnak in hin damnak an hmuh cio nakhnga an eidinmi si le ai thluachuahnak na pek i a zohkhenhtu hna, a thlopbultu hna sibawi te le sayamah te zong na hman hna i volunteer in rian a ṭuanmi vialte hna nunnak zong nangmah nih na hman i caan rau lo ah damnak an hmuh nakhnga nangmah nih umpi ko hna tiah an ca thla kan campiak hna. Cu bantukin hi rai in kan luat khawh nakhnga ding caah zaanghlei a cawimi vialte hna nunnak ah taksa in damnak hmu hna sehlaw thinlung thlarau in ṭhawnnak ngei hna sehlaw hi zawtnak a kan teipitu ah nangmah nih hmang ko hna tiah an cah thla kan cam. Kan ram a chiatkhat ruangah thaizing ah zeidah kan ṭuan lai i hmaizarh ah zeidah kan ṭuan lai ti kan i hngal kho lo. Kan ram a ṭhatnak le mipi caah thil ṭha a chuah khawh nakhnga lung a hakmi nunnak ah nangmah i phuang law Faro nunnak zong nangmah nih na sersiam bantukin a hakmi thinlung nangmah nih kan thlenpiak law dawtnak le zawnruahnak siaherhnak a ngeimi thinlung ah nangmah nih kan ram a hruaitu hna nunnak ah nangmah i phuang ko ti zongah na sinah thla kan cam. Pathian Khatlei khatlei i hruaitu vialte hna nangmah nih umpi ko hna. Dawtnak in ai chawn khomi, mipi siaherhnak in bia ai ruah khomi si hna seh ti kan duh. Kanmah nih kan tuah khawhmi si lo, nangmah kut chungah kan ram hi kan rak ap ko. Nangmah nih na duhnak chungah kan ram hi kar hlanpi ko ti zongah na sinah thla kan cam. Culawng silo kan Pathian, kan Khrihfabu chungah a dam lomi vialte nangmah nih lam hruai hna, nangmah nih zohkhenh ko hna, an caah thla kan campiak hna. Nihin ni caan hi rianṭuan ling a si, zawtnak ruangah duhning hmanh in rianṭuan khawh a si lo lio ah hin nangmah nih kan umpi hram ko. Pathian vanruah hang ṭha nangmah nih kan pe law hi kan dirhmun chungin hin lothlo thingphur hna nih theipar ṭha an chuahpi khawh nakhnga an ṭuan kawlnak ah nangmah nih umpi ko hna tiah thlaza kan cam. Pathian hmailei i Khrihfabu cio kar kan hlannak le kan ram kar kan hlannak ah siseh, pumpak cio nih hmailei i kan kalnak ding le chungkhar cio i hmailei kar kan hlannak ding ah hin nangmah lawnglawng kan i bochan. Nihin ni caan ah hin van kan zoh a sang i vawlei kan zoh ah a pih lio dirhmun ah kan dir lio a si. Minung i bochan khawh dingmi kan ngeih ti lo dirhmun ah kan dir, nangmah lawnglawng kan i bochan ko. Nang cu nizan le nihin le thaizing ai thleng bal lomi Pathian na si bantukin Israel mi hna a hupphengtu Pathian kha nihin ni kan Pathian na si caah hi kan ram harsatnak chung hin nangmah nih kan huppheng law rili thisen in a chanchuahtu hna Pathian kha nihin ni kan Pathian na si caah nihin ni kan tanmi harsatnak chungin hin nangmah nih kan khamh hram ko tiah zaangfah kan in nawl. Pathian Sadrak, Mesak le Abednego hna meiphu chungin a khamhtu hna Pathian kha nihin ni kan Pathian na si ve. Nangmah nih kan khamh hram ko. Hmailei kan hmailei vialte nangmah kut thiang chungah kan rak ap. Nihin ni na thawngṭha kan i hrawmmi lila zong nangmah sunparnak caah si ko seh. Na Fapa Jesuh Khrih min in lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen.